En proposiciones tiene la palabra el concejal Edvir Ángel. Gracias, presidente. Compañeros, solicitarle a la corporación, mediante proposición, la medalla Álvaro Campo Bejarano al doctor Genenofer Escobar Osa. Genenofer Escobar Osa es un bugueño que hoy nos pone en el escenario mundial con su novela El Señor de los Milagros, publicada en España este pasado 25 de junio por el grupo Caudal y su editorial Adarve. Por ende, le solicito a la corporación que se va a tener en cuenta esta proposición y condecorarlo con la medalla al mérito cívico coronel Álvaro Campo Bejarano.